Takutotela nganshi mukwai, kanshi tuletotela nganshi kuli imwe bonse abatutungila mukwai, abatukoselesha. Ndetasha mukwai na bashikulu ba Dr. Fwalobe ukufuma mukwai kulya ku Mwense, ba Dr. Fwalobe abo mukwai abatutungilila no kutukoselesha ukuti Yehova ni kwena mulebomba ubusaka nganshi. Kanshi mukwai, nga filya fine lyonse tulanda, ilyo mukwai mulefwaya ukwafwilishiwa mu nshila ishalekanalekana mukwai mu macusho ayo mukwete, kuti mwatuma pa 0763 71 92 77, 0763 71 92 77. Cisuma mukwai, na mukubalilapo muli programu wesu uwe Lyashi lya Pano Isonde mukwai, twabalile ukuyaituta kulya ku Mongu kulya ku citungu ca Western. Ndecetekela mukwai kuli lyashi lyakakata nganshi uko na bakapokola balesunga muli bucitente, ndemona abantu ukucila na pe 12, 12, abo casangilwe ukutila balibombela capamo kuma nakapi ukutila mukwai bengashitisha umulumendo uli ne myaka yakufyalwa 17, uyo mukwai ni mwabi. Nakuba pa bantu baikete pali bakafundisha 4. Aba pe sukulu limo mukwai kulya ku Mongu, elyo mukwai na nesi umo, elyo na taxi driver umo, elyo na balumendo ba ma barber man ababomba mukwai mu barber shop ukubeya abantu babili. Nakuba ilyashi lya kutila ukutendeka muli uyu mwaka wapwile, umwaka wa 2022, aba bantu mukwai baliimishe lulu wa kwamba ukulacefya no kulakonkakonka mukwai umulumendo wa myaka ya kufyalwa 17 mwabi uusambilila mukwai pe sukulu limo ndemona ibwete ukutila Sefula Combined School kulya ku Mongu. Ati kanshi aba bakafundisha na nesi na taxi driver na ba balumendo ba mu barber shop baishilekwata mukwai ukulanshanya na basambashi ba muno Lusaka ukutila aba ni bashimakwebo abatile yobane kwena tulefwaya mwabi umulumendo uucilile pa myaka 15. Efyo mukwai baishilesosa ukuti iyo kwena kuno natukwata uyu mwabi, mulete fye amalalama, ndemona mukwai indalama ishingi nganshi, ati tuli no kumwikata, tuli no kwisa mupela. Lelo mukwai kanshi ifyaba amaka yakwa Lesa, ilyo bapangile ukuti iyo kwena nangu cibe shani lelo uyu mulumendo nga akomboka ku sukulu twalamukupamina, tumusanse no muti mukwai, ndemona balisasanga no muti ulya basansa abantu, filya fine ninshi umuntu asendama utulo twa cipesha mano. Efyo mukwai amatwi yafikile kuli bakapokola kulya ku Mongu ukuti bakapokola namwikalishala kuno mwana balashitisha kuli abantu ba ifi ne fi, nabasenda ne fibotolo fya muti balefwaya baye musansa nga bamupinikila pakati ka nshila elyo bamupinge bamutwale ku Lusaka baye mushitisha mwabi. Na kuba mukwai ilyo balebepusha bakapokola, aba basambashi batile balikwata abo bashitako no kushitisha ifintu, abo batile mwabi ati alikwata icuma nga nshi nga bamushitisha abene. Mukwai tulomfwa, ndecetekela twalemishimikila kunuma uku, ukutila kwaliba abasumina, aba believer, e ku believer mu Cingeleshi, abasumina ukutila mwabi alikwata ifilundwa ifyo basenda kulya ku calo ca katushinga fyalo nshi mukwai, uko baya mukubika ifishimba ati bengakwata indalama ishingi. Lelo mukwai ifi fyonse kwena fya bufi, ukulingana nelyo twalefwailikisha fya bufi. Mwe basumina ukuti yo mwabi alikwata umubili, alikwata ifipande fya mubili ifileta icuma. Alo uupela icuma ni Lesa, te mubili wa kwa mwabi. Ifi fine mukwai tuli, ifi fine mukwai tuli bonse, efyo na ba mwabi baba. Ifilundwa bonse twakwata fimo fine. Takwaba ati yo ici pantu ni mwabi, ni nkanda fye ilya. Lelo mukwai tailenga ati umuntu anonke, ifyo mukwai fya bufi fye. Kanshi tulelomba bakapokola ifyo fine mwalambete aba bantu mwibalekelako mpaka fye mukwai bakacimyangile ifyo balefwaya ukubika umweo wa mwana mu kayofi. E lyashi ukufuma kulya ku Mongu. Kulya ku Mufulira, mukwai ndemona bashikulu bantu bamo ifi ebo baishilepamaula icabipisha pa malilo ilyo mukwai balelosha umupongoshi wabo. Nakuba mukwai batile bashikulu bantu aba bafumine ndemona mukwai ku Kitwe baya kulya ku Mufulira ku malilo. Ati kanshi ilyo bali pa malilo, abepika ubwali banaya filya fine ubwali, bayamba no kulapeela mukwai balepeela. Lelo balepeela mukwai ubwali pali fye cilemba yeka yeka no musalu. Lelo abalumendo mukwai ndemona abaikele naba bashikulu bantu abapongoshi bawafwile. Baisa baletola ubwali na cilemba, lelo mukwai ninshi napafita, ndemona abalumendo kwali kwati baisaselako panono. Baleisa mu kubwela basanga ubwali, bashikulubantu balelya. Lelo mukwai icabipile ca kuti aba bashikulubantu mukwai balilemana ukuboko kwa ku kuso, filya mukwai kanshi kwalifumbatika. Abalumendo ulo bafikile baisasanga bashikulubantu balelya ubwali, bebele, Ah, cili shani nomba munani fwe wa cilemba weka weka? Ngo munani baletele uli kwi? Bashikulubantu bebele, Iyo kwena batupele fye icilemba. Abalumendo bebele, Kwi? Naufumba, nausenda umunani, eyo ufumbete. Shikulubantu bebele, Awe nalilemana bebele, Kwi? Naufumbata umunani, e kwamba ukupuma, ukututa shikulubantu. Lilya abantu baisaisa, cinshi ati, Nafumbata umunani, nafilwa ukulekulukako, aleka ifwe twalalya fye cilemba yeka yeka. Ndemona abantu ukwisa ikata shikulubantu bele, awe tapali ifyo bafumbete aba bashikulubantu, balilemana fye. Ndemona abalumendo ifyo baishilelekulukamo, e kupola na pa malilo, baingila na pa cani, ica kuti mukwai calibipa nga nshi, e lyashi ukufuma kulya ku Mufulira. Ku Kitwe mukwai uku ku citungu ca Mikoti mukwai uku nako nakulubantu wa myaka ya kufyalwa 35 ebo baikete ku cibokolo ku Lwena ilyo mukwai aile mu kucapa mulya mu mumana wa Kafyuwe. Mukwai tulelomba na bantu ilyashi ilingi tulomfwa amalyashi ku Kitwe ati yo ing'wena kuno yo icibokolo ing'wena kuno. Mucenjele ala mu mumana wa Kafyuwe maka maka ngefyo umumana upashile nawisula pa mulandu ne mfula ileloka. Ing'wena mukwai nasho nashisanya, nashamba no kufumina ku cituntu. Muletalukako. Cawama nga mwaya limbi ku mumana, mwaya babili nangu batatu, namuipangasha ne fyanso pa kuti limbi cilya cibokolo nga caisafuma, bwangu bwangu mwacitasha. Pantu uyu namayo aali eka mukwai aile mu kucapa ifya kufwala ninshi naasha na kamwana aka milungu itatu. Lilya mukwai atapa fye amenshi ukuti nomba mbe ukusukulula ifya kufwala, e fyo icibokolo caishile ng'wena yaisamukwampula yamwingisha na pa menshi. Mukwai ndemona baleshiika nga te mu bushiku bwa mailo, limbi li mu bwa lelo ulucelocelo, ica kuti mukwai nacibipa nga nshi lyashi lya bulanda ukufuma ku musumba wa Kitwe. Twafuma kulya ku musumba wa Kitwe mukwai ndetasha na bashikulu ba Piswell Mwemba. Uyu ni Commanding Officer wa bakapokola ku citungu ca Central. Mukwai balatutumina amalyashi shikulu ba Mwemba twatwatila nganshi uko ba Piswell Mwemba ni Copperbelt Police Commanding Officer abatutumina amalyashi ukufuma ku musumba wa Kitwe shikulu twatotele pashili pakuleka. Cisuma mukwai twafuma kulya ku Kitwe twaya iposa ku Serenje. Kulya mukwai ku Serenje nako e kwacitike ilyashi lya kupapa uko mukwai abantu cabapeseshe amano. Uko mukwai bali pa malilo. Ilyo bali pa malilo, kwisa mona fye mukwai icibata ne nkoko mukolwe fyaisa nafiletenkana. Ati mukwai ilya fishile nafiletenkana, fyaisa amba no kulwa, linshi abantu nabekala baleonta umulilo pa cililo. Ilyo fyaambile mukwai ukulwa, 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 abantu nomba cabapesha amano ukuti tababala abamonapo mukwai icibata ne nkoko filelwa. Lelo icaishilepesha amano ca kuti mukwai iyi mbata yaishilelema mukwai ikofi ku makasa no kwisatuuta mukolo mukwai pa cilefulefu. Mukolo mukwai ayapona na filya no mupoopolo mukwai wasusuka. Mukolo wa kantu anyunsa no kulu, afwa no kufwa. Icibata cilecite fyo mukwai efyo caishileima no mulemba, capupuka caingila na pa cani. Ukufika na lelo, abantu tabalaishiba mukwai ukwafumine ulya mukolwe no kwafumine icibata, ne co fyaishile mu kulwila pa cililo, ne cibata ukusha caipaya mukolwe pa malilo. Lyashi lya cipesha amano ukufuma ku Serenje. Ku Serenje kumo kwine mukwai kuli iyi ncende nako eko mukwai umubomfi wa muzawa aishilepeshiwa amano ilyo mukwai baishilemutuma ukuti engayatasha mukwai imfubu iyabika abantu ku munga we fwafwa. Ati mukwai alisaya filya fine naipangasha ne mfuti. Mwalishiba abanensu balabomba mukwai ukupususha imyeo ya bantu. Ati efyo baishilekumana mukwai ne imfubu. Aisakana ne mfuti, atuta, ati alelasa fye mukwai imfubu ya kantu ilepona panshi. Ati nao efyo aishilemfwa kwati katwishi mukwai camukumpa, camututa na panshi, efyo mukwai aselebwike apona panshi. Nomba camupesha amano, lilya alesa mu kwima, kabili mukwai imfubu iyo alelasa nayo, nayo yaima, fyalungatana. Ati lilya mukwai atyaka ne mfuti, ati imfubu ya kantu e kwisa ipukunya. Ati na o e fyo aishilemfwa kwati balemupukunya umutwe, no mukoshi mukwai wakosa no kukosa, aleka no kupilibula umukoshi. Ati efyo amwene fye imfubu yakantu yapilibuka yaingila na mu mumana, yaingila na pa cani, yaloba no kuloba. Nacimupesha amano, atile, Mukwai, ifyamucitikiile tafyabala aficitikapo, lyashi ilyo ukufuma kulya ku Serenje. Mukwai, kulya ku Kabwe kwa Mpunde, uku nako mukwai ekwacitike ilyashi lya bulanda ukwafwile akamukashana ka myaka yakufyalwa 14. Ilyashi lyafumine uku lya kutila, mukwai kuli bashikulubantu bamo balisaya pa ng'anda ya aba bene apaali uyu mukashana uwafwile no kuyalomba mukwai umucele na cooking oil. Lelo akamwana akamukashana kashileti, Awe kwena, shikulu, abafyashi bandi nabasha nabakomena ukuli ifi fintu mwalomba. Limbi lekeni nga babwela, elyo mukwai twalasamipela. Ati bashikulu bantu mukwai baishileimya fye nkonto no kusonta uyu mwana umukashana no kutila, Iwe wanta no mucele. Bashikulu bantu babwelelalamo. Ati papitile fye akashita kanono, ati kwisa mona fye mukwai umwana apunda munda afwa aya na kwa tata. Abantu bebele kwi pali catunke nkuli umuswema tauibutukila, iyi mfwa taibelele. E kucita abene katwishi ifyo bacitile ati bacite cilandushi. Mukwai ilyo baleya mu kushika aka kamwana, ati efyo baishile mona fye imbokoshi yaima ukwima umulemba, na bantu nabakonka mu numa banamayo balefyapa na membya ku citumbi. Efyo calungeme kuli aba bashikulu bantu no kuyayamba mukwai ukubasona, ukubapama ica kutila mpaka ne mbokoshi yasuka yasansaika. Lelo mukwai ici nacileta umwenso, nacileta umunsokwe. Ndecetekela kunuma uku no mukalamba wa mpuka ba kapokola alisa asokapo ukutila ba nimwe abakwata imisango ya ifi, lekeni tefyo cifwile ukuba. Lelo ifyo fyacitike mukwai lyali lyashi lya bulanda ukufuma kulya ku Kabwe. Mukwai twayaiposa ku Chipata uku nako kulya ku Kasenengwa. Ndemona mukwai shikulubantu wa myaka yakufyalwa 26 ewaishileiposa mu mumana, mu cishima, mukwai kuti twatila mu cishima, panuma bapusene no mwina mwakwe. E kwisa mona fye ati yo kwena umukashi wandi acilamo ukunsakalinga. Efyo baimine mukwai balutonkola no kuyaifubula mu cishima, efyo bafwile baya na kwa tata mukwai lyali lyashi lya bulanda ku bena Chipata uku. Twayaiposa mukwai kulya ku Kanchibiya, ku Kanchibiya nako uku mukwai eko na kulu bantu baishilelwa ne cipululu ku macaca icakuti mukwai calisabapesha amano. Ati aba banakulu bantu mukwai kwena te banakulu bantu nganshi lelo mukashana uwikala eka alala eka mu ng'anda imo ifi. Ati mukwai ilyo ali mu ng'anda e kwisa mfwa fye mukwai cibi caisuka. Aisa umfwa no mwela mukwai uwakatama. Ese ashe mukwai kandulo amona fye icipululu nacikala pa busanshi ku mitwe. E kwisa ati nga we cipululu ese atole mukwai ilibwe ati acitobe, icipululu mukwai ati caisayana pali kendo aashishe cashimya ne laiti. Cayamba mukwai no kumupanta. Na ku lubantu apunda mutule, icipululu ca kantu mukwai cilelema na makofi cilepama, cilesompa. Ati aleti ngati abutukile ku mwinshi esule afume, icipululu cayaisala iciibi. Ati mukwai apundile nkonde kalanda, ndemona panuma ya nsa shibili, 2 hours, elyo ici icipululu ca kantu aishile kwanisha mukwai ukucuma ukucipaya. Ati lelo mukwai calipesha amano pantu ilyo acipeye ati caambile ukulafoloma ngo muntu mukwai kufoloma fye ngo muntu icakuti abantu abena Kancibiya calibapesha amano kuli ilye ncende. Endite mukwai kulya ku Mbala nako uku ku Mbala uku ndemona nga mwafuma mu Mbala mulya muleya ku Kalambo Falls kwaliba umushi umo ndemona beta ukuta mu Sinzie kwena nifyo fine uku kwaba bashikulu bantu abaupe mpali shitatu mu bakashi bamo bakwata abana 11 muli bambi ndemona kwati bakwatamo 8 muli bambi bakwatamo 7. Lelo mukwai ifilecita bashikulu bantu batile kwena abana bafula ati nabamba ukulapama abana. Umwana nga atila ndefwaya ukuya ku sukulu ati kwikata bapuma bauma ati wilanjebako ifyo. Nomba mukwai nacipesha amano bushe we mufyashi niwe ulingile ukulacita ifintu fya musango uyu? Eco walekwatila abana batila mukwai mukula mbulu ayange na maka teti ulekula imbulu taukwete amaka uliitonsha. Awe tefyo cifwile ukuba bashikulu bantu bombeni fye sambilisheni fye abana te kwamba ukulabacucunganya mukwai ilyo lyashi ndecetekela bakapokola balabombelapo kulya ku Mbala tefyo cifwile ukuba iyo. Cisuma mukwai twayaiposa ku calo ca Nigeria uko nako eko mukwai ba mukukulu bemina pasweka baliyasansako umushi umo uko mukwai baleipayulula abantu ati nomba ifyo balecita baleti nga bafika mu mushi baleenda mukwai ne fimamba lemyeli ama knife ati nga bafika pa mushi ati kwamba ukulatentengula imilomo ya bantu ameno yaleshala panse. Elyo mukwai amen aba imilomo filya fine nga batentengula mukwai balesha baposa umuntu bashala fye mukwai ameno panse bapita baya. Icakuti mukwai nga mwalolesha abantu ifyo mukwai bacensele baceleme pa tunwa pashele fye napacenama iyo kwena lyashi lya bulanda ililecitika ku calo ca Nigeria. Mukwai ku calo ca Central African Republic kuli iyi ncende nako kuli namayo mukwai uwasangwike mbwa. Ninshi ali mu sukulu alefunda. Ati abana be sukulu baishilemona fye mukwai namayo aamba ukubosa. Cabapesha amano bele ee cili shani? Mu kubosa mu kubosa efyo baishile mukwai bamona fye namayo na menso yakashika na mala yamba ukufuma. Apona na panshi amba ukufulukuta ati pa kashita kashita ekwisasanguka fye mbwa mukwai lubule mbwa fye. Fino tulelanda ati ili na ku vet. Ku veterinary baleitensha bamone bushe cinshi calengele namayo asanguke imbwa, asanguke lubule ku calo ca Central African Republic. Mukwai ku calo ca Australia, ku calo ca Australia, shikulubantu umo ifi tulo tulelanda mukwai e wamininwe ne cisabi. Pa numa, uyu ni shimapepo. Aishile-eba abanku bakwe ukutila bane filya Yona bamuminine ku cisabi. Na ine cishaki ica muli bemba wa ku Australia calamina. E fyo mukwai aile ayaituta na muli bemba ne cisabi camumina. Ashele aeba abantu ukutila pa numa ya nshiku shitatu icisabi cili no kunduka. Lelo ukufika na lelo mukwai tacilamuluka. Na kuba cacitike pa Sondo, pa Sunday. Kanshi abantu bacili balelolela bamone bushe ici cisabi cili no kumuluka atemwa mukwai calisungulula ukufuma ku calo ca Australia. Mukwai ku calo ca Turkey uku na kuba ilyashi lya bulanda mukwai fino tulelanda ndecetekela ne milabasa fye yonse balelanga ubusanso ubwa pitile kuli iyi ncende mukwai uko icinkukuma icinkukuma mukwai capitile ukubongolola ifikulwa abantu fino tulelanda ukufika lelo mukwai ukucila 12,000 12,000 epo bashininkisha ukuti mukwai nabafwa fino tulelanda mukwai bacili baleshulumuna abantu. Kanshi uku kwine ku calo ca Turkey eko mukwai na bakateya wa mupila na bambi balifwa ndemona na goalkeeper wa calo ca Turkey, Turkey national team, nao alifwa panuma mukwai icikulwa ca mubongolokele. Uko mukwai na kateya wa mupila ku calo ca Ghana Christian Atsu nao apuswike kwempe panuma ca mubongolokela lelo mukwai balisamufumya. Fino tulelanda mukwai kuli ukulosha tabeshibe napakwikata pamulandu wakuti mukwai fikulwa ifingi nakuba ifya ntunti fyalibongoloka kulya ku calo ca Turkey abantu ukucila pali 12,000 ebafwile kuli iyi ncende. Mukwai ku calo ca Afghanistan tulamishimikila ilyashi uko mukwai ama Talibans baakanya banamayo ukulasangwa mu cintubwingi ku masukulu ku sha ncito. Apo mukwai nababika ne funde lya kuti anamayo talingile mukwai ukusangwa no mushishi, balingile ukulabeya amapala. Elo namayo nga anina, anina motoka, akwela sacha, talingile ukunina eka, alingile ukuba no mulume wakwe. Ati nga tali na mulume wakwe, talingile no kufumina pa cintubwingi ukuya nina motoka ne ndeke shonse nababalesha. Lelo banamayo mukwai nabo batile, Yoo kwena mwatamwa twikale pa nsambu shesu na ifwe mpaka batila napabolela bunde ne mishila, mukwai tuleya nankwe ni konkotyo mpaka fye insambu shesu shikabwele kufuma ku calo ca Afghanistan. Mukwai ku calo ndemona ica India uku ku calo ca India uku nako ku calo ca India eko mukwai nakulu bantu umo aimine fye apasweka ukuti ndefwaya mumpange ukuba umwaume ndakumbwa ukuba shitata. Lelo na shitata umbi nao nawebele na ine ndakumbwa ukuba na mayo. Ndefwaya mukwai muputule ifilundwa fya bushitata mumpange mubikeko ifilundwa fya bunamayo pakutila mbe namayo. Kanshi fino tulenda mukwai balemutensha mu ncende imo ifi pakuti mukwai bengamucita operate bamusangule namayo, namayo nao bamusangule umwaume. Ala mukwai pe sonde palilalwa elyashi ukufuma ku calo ca India. Mukwai ku calo ca Ecuador, ku calo ca Ecuador, mukwai balisaipayako meya. Ilyo kwali ukusala, uwaiminine pali bu meya, kanshi no kupita eo aishilepita, fino tulelanda abantu batile cawama fye nga ni fye icikope cakwe eco bakalebika mu ofesi nangula balimwipaya pa mulandu wa kuti balemufwaisha no kumusala bamusala lelo bamwipaya ku calo ca Ecuador. Kanshi mukwai twalamona nga ca kuti abali no kusuminisha ifi fintu fikacitike bakalebika fye icipikica cakwe mu ofesi mu mwakwe atemwa bali no kusala umbi. Tukamishimikila ukufuma ku calo ca Ecuador. Mukwai ba kateka ba shikulu bantu ba Volodymyr Zelensky, kateka wa calo ca Ukraine, ali mu calo ca Britain, uko mukwai bele mukukumana na Prime Minister wa ku calo ca Britain pa kuti mukwai bengalanda pa milandu iingi ukumona ifyo balaafwa icalo ca Ukraine. Tulamishimikila ukuti mukwai icalo calitebelelwa caba mu kayofi. E mulandu wine mukwai ifyalo ifingi fyaliibimbamo ukutila fingatungilila Ukraine. Paliba ba America mukwai, ba Britain na bambi. Lelo mukwai kwaliba ifyalo ifyatungilila Russia. Kanshi mukwai apa lunsande nsande ati no ushalimo akabamo. Lelo mukwai twalamona ifyo ba Zelensky balalanshanya na kateka wa calo ca Britain ukumona Bushe balaafwa shani icalo pa kuti mukwai inkondo ingapwa ukufuma kuli cilya icalo? Kalebalika ba mwana mayo pano penepo twashila na programu ili ashila pano sonde mukwai twachiba bonse nine muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pachiba bashikulu ba Akron Zumbwe na Telesa Kabumba mukulu amipale tusheni.